Today, on 25 August 2025, we gather to remember a painful history that live in our hearts forever. Exactly 8 years ago, on 25 August 2017, the Rohingya people faced one of the darkest tragedies in modern history. On that day, thousands, hundreds of our brothers and sisters fled from our motherland Arakan, Rakhine State in Myanmar. After facing violence, killings, and burning of our village, innocent brothers and sisters were slaughtered, women slaughtered. Currently, we are living in a place which belong by different animals before we drop out into our habitations. The Rohingya are not a stranger in Myanmar. For centuries, our ancestors lived in Arakan with dignity, culture, and faith. But despite our long history, we were denied our citizenship, stripped of our rights. They treat us as outsider in our own land. That injustice forced to us to live as refugee in Bangladesh. But more than 1 million Rohingya are surviving inside their camps, homeless, stateless, and voiceless. And we remind the world that our struggling is not over. We want justice, we want peace, and we want the right to return to our homeland Arakan with dignity and full citizenship. Militeri añáráre keéngorí maijjé, gura gura bái boinaindóre mari félaiyé, añárár maa baforé mari félaiyé. Toóu añára bicí hoctho faiyóre Bangladecót aiccí. Bangladecór córkaroré becá bicí cúkuriya, añáráre táibolla sára diyé, yíanolla. Toóu aijja añárár meén has óilde añárár decór mazé añára firi zaitó sai, añárár hókkor mazé añára firi zaitó sai. Añára cúdu Bormár mazé zaitó sai, añára Bormár mazé cánti gorí zaitó sai, añárár rait añára faitó sai. Añára Arkanottu, hárattú hára Arkanor mazé añára nizor homelandor mazé zaibolla sai, añára refugee campor mazé ar táibolla no sai. Añárar hók, añárattú zeilla niki añára Rohingya citizenship accíl age, endilla añára Rohingya citizenship añára demand wafes faibolla bóli demand sai.